Maksudnya ujar guru teman, jangan bapak kos di surban tuan guru. Jadi yang diharap itu Allah. Jadi lamun murid kita berharap tuan guru, sedangkan guru sudah mengatakan nyawa mengharap Allah, jangan mengharap bunda. Lamun murid guru teman sama harap guru teman, sedangkan piring sudah berkata jangan berikut diturunkan tuan guru. Nang salah bukan guru teman, nang salah muridnya kan apa jadi berikut tuan turban. Turban piring kita terkacau juga. Wa amal kibru, adapun sombong, marah lapis pada orang. Fayamna'uka minhu an tatafakkara min aina asluka wa ala ayyi halin anta wa ila ayyi syai'in tafsir. Takabur itu menutup hati engkau. Minhu karena ditakabur. An tatafakkara yang ditutupnya engkau bisa berpikir asal kejadian engkau dan keadaan yang sekarang engkau dan keadaan yang akan datang. Kalau orang takabur, inya kada ingat lagi asal dirinya, nang keadaan nuwa ini, nang keadaan akan datang, kada ingat lagi. Karena takabur ini nang majab nang membimbing, nagar asal kejadian. Nang apa garang keadaan nang wahini, napa garang nang kaina awwaluka alaika awwaluka nuqatan majirah wa baina jambaikal ajarah wa makiruka jifatan qazirah. Nah, asalnya kita ini setitik air yang kata nyaman baunya. Dan di antara dua lambung kita ini adalah kotoran. Dan kesudahannya kita bangkai yang berbau busuk. Karena takabur kada ingat lagi asalnya. Setitik air tadi wajahnya kita kemari membawa tapi akhirnya kena buruk dalam kubur. Lamun orang tak asalnya berbau, wayah ini nang dibawanya ke situ kemari nang berbau, akhirnya berbau. Jadi artinya orang ini ngarannya anang bau. Lalu si anang bau nih bapak ada harum, napa yo? Napa rasanya orang berbau kepada harum? Napa rasanya yo? Kira-kira orang nih berbau bapak ada harum. Napa yo? Napa yo? Ada kelainan ngarannya orang itu. Minta aja kada waras usak. Nyata-nyata sudah berbau, asalnya berbau, nang dibawa ke kemari berbau, pahabisannya berbau, lalu merasa wangi, sedangkan karena anak kajagin bakantut. Tapi orang kada tahu, karena bakantut di sekolah, ujar guru, siapa nang bakantut, ikung bukan menang mangkat tangannya. Ujar guru kantutnya bau kambang, lo mangkat saya ulun. Ujar guru kambang tahi, lain ujar. Dia aja tuan guru, kah? Ya lah, hati, imam, bila, tukang baca doa, tukang tertib Fatihah, tukang tahlil, tukang baca maulud, tukang baca rawi, tukang baca katidah, samunyaannya bau. Asalnya berbau, tukang hari tahi di bawah berbau juga. Habisannya jangan manusia mati ikut penjagin mati berbau, jangan ikut cacak penjagin cacak rumah baunya. Apalagi dalam kenal awak ini 70 timbangan.
lalu bersombong-sombong dasar pada tahu diri juga. Nang disombongakan tuh hidung, mbahnya berceramah itu lah sombong, hidung unda mancung ya. Kada terlihat nang di dalam hidung itu ingot, ngalih benar. Mata unda galak, mbah berceramah itu nah, apalagi ya ibu. Mata penggalak, kada melihat nang di hijaunya itu tahi mata. Bujur kan? Bibir unda seksi. Pulang lah. Nah, kada mencium bau muntung itu nah. Ujar orang Jawa, bau petek. Bau rokok. Pipi burit pulang lah menambah salah. Tinagana burit. Sampai kursi sebulan bahasa pulang maulah. Karena apabila sebulan buritnya bagana makan pulang kursi. Apabila berjalan murid ketinggal, nyada pang murid di hadapan. Mbah sudah ngajar, berceramah melihat murid pinagana nimung hati. Nah kada melihat hati, nang di ujung murid itu nah di hadapan lawan hadis di mukanya, lawan di belakangnya, di atas lawan di bawahnya, di atas murid lawan di bawah murid. Kada melihat hati tahi palat. Ketawa, beneran di tanah gitu. Rupanya sekolah sudah lihat. Tahi kan nyaman aja juga, Pak. Tahi lala. Nyaman mereka. Awalnya jaring, tapi jaring barat. Lamun jaring yang menjarat itu, biar juga sasak rumah. Jadi kita nilai guru kah, murid kah, siapa tahu dilanggar itu bupati ada kah, kepala BPR ada kata, kepala perikatan ada kata, nang bubuan gubernuran ada kata, ada kira-kira ada kata, paling di sana kalau terus didatang. Nah, ya kita nih ingatakan lah. Kita nih hakikatnya kita nih babau asalnya babau kasih tukang hari yang dibawa tahi itu babau limbahnya mati babau pulang jadi ngarannya kita nih guru babau. Lalu guru ini rasa wali rasa kutub wali mangutuk kalau umpama lagi kada ingat sendiri. Nah, sombongnya itu nang menutup akan ingatannya bahwa ini adalah orang hina. Wa amal ujub wal hasad. Adapun ujub lawan kafirian, pahuma kedua-duanya ini khuluqan min khuluq iblis. La'anahullahu ta'ala wa man tabi'ahu fihima. Maka ujub lawan diri dengki ini memandang bangga dengan diri dan mandiri ke orang lain, maka itu dua perangai dari segala perangai iblis yang dikutuk Tuhan. Dan perangai orang yang mengikuti iblis. Itu artinya iblis ini kan kepala, pemimpin. Banyak yang umpat lawannya bubuhan orang nang ujub lawan orang nang paririan. Fa innahu lamma ajabat nafsuhu istakbara wa kafara wa qala ana khairun minhu. Karena iblis karena di hatinya ada ujub, merasa dirinya itu hebat, lalu inya kada mau ujub lawan hati Adam. Lalu inya kada menyukuri nikmat Allah. Dan inya menyatakan akan ujub nang menimbulkan diri ana khairun minhu.
Aku lebih terdahulu daripada si Adam. Khairun maknanya terdahulu. Aku terdahulu dari Adam, artinya tertuha. Nah ini bahaya juga lah. Nyawa kalau tahu kan nyawanya adung undang-undangnya kakak. Oh, karena merasa seorang ini terdahulu, lalu sombong. Padahal nang terdahulu, lawan nang terduli, kakak lawan adung keluarnya sama-sama di Gunung Garombak. Summa innahu lamma ra'a ma an'ama Allah bihi ala Adam alaihi salam ghadahu dzalik. Kemudian tatkala iblis melihat Nabi Adam dilajari Tuhan ilmu, nang iblis kagak dilajari, lalu marah si iblis. Akhirnya, nah nang tadi merasa satu pun padanya mah lalu ujuk. Nang ini lantaran inya alim sorong bunga lalu diri. Nah, jadi orang nang jahil mahiri orang alim untung arahnya partai iblis. Harikah asadahu alaihi. Karena Nabi Adam alim, iblis sada, lalu iblis diri lawan Nabi Adam. Falam yanal illa tarda wal bu'da minallah, maka iblis nang didapat daripada ujub dan diri dengkinya diusir dan dijauhkan dari rahmat Allah. Wa amma Adam, adapun Nabi Adam nang diirinya fahasada lahu taqribu wal ittiba'u wal istifa'u, maka mendapatlah Nabi Adam dihampirkan kepada Allah, dipilih oleh Allah, disucikan oleh Allah. Faham taslam wa taslam, maka pahamilah yang di atas tadi, niscaya engkau selamat dan untung dunia akhirat. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan perasaan kita selamat dunia akhirat. Ulun banyak-banyak mengharap doakan lawan ujian, doakan kerumahan ulun mudahan diampuni Allah berkah dan diselamatkan Allah dunia akhirat. Dan ulun kerumahan meminta lawan ujian ampuni, maafi, itu akan halalkan dunia akhirat. Terima kasih. Wassallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لا كل حرف مكتب ويكتب وبدل به ودار الدارين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه ولا تكرهن ما من الله به من فضله على من يشاء من خلقه واعرف قدرك ولا تتعدى طولك وحقق وتحقق أنك عبد ضعيف لا تملك لنفسك ولا لغيرك نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا فإذا علمت ذلك سلمت وسلمت. ولا تكرهن, dan janganlah engkau tiada senang hati ma manallahu bihi min fadli ala man yasha min khalqihi, akan kurnia Allah kepada hamba yang disayanginya atau yang dikehendakinya. Di sini masih ada hubungan dengan diri dengki. Semalam saya membicarakan lawan kita jangan bersifat ujub dan iri dengki, karena keduanya itu sifat iblis dan akhlak iblis. Iblis karena merasa dirinya Tuhan lalu ujub. Iblis karena memandang Nabi Adam ini alim lalu dirinya.
Jadi karena tuha umur lalu ujub. Karena ada nang alim dari seorang lalu nang alim itu dihiri. Nah kemudian secara umum bukan nikmat ilmu aja. Apa aja nikmat Tuhan lawan kurang, terutama orang yang harumah lawan kita. Janganlah hati kita merasa kada senang. Nah, kalau kada senang, berarti kita itu marahnya diri. Nya serumah tangga aja dulu nih. Nyanang bisa buah itu ya serumah juga. Ya serumah tangga aja, tapi masing-masing lah. Nah kita ini kan sudah kira-kira bakal buatkan orang di rumah aja lagi kira-kira. Sebab menurut beberapa hadis Nabi, zaman-zaman ini sudah ya banyak rumah. Jadi nanti kita bicarakan ini adalah masalah rumah tangga aja. Sebab kita kalau pasti bermasyarakat tadi sudah memang lain masanya menurut hadis-hadis itu. Jadi kalau di rumah tangga ini ada yang dapat nikmat, dapat kesenangan, kenyamanan. Nah, kita mendengar kabar atau melihat dijaga hati, nyaman, ada kesenangan. Terutama orang-orang yang hidup ini biasanya nang berat badan dirinya itu ya keumpamanya perlu diri, perlu berat merah. Itu biasa orang nang badang sanak. Kalau nang sanaknya itu sugi, nang saikongnya susah. Nah itu biasa cepat mengakhiri dan sisi susah tadi. Atau nang sanaknya baik rupa, nang saikongnya kada cepat banget sihir itu masuk. Sebagaimana nang terjadi lawan anak Nabi Adam, Qabil Habil itu nah, kan gara-gara bini tega rupa kada sama. Nah, nang seikung bininya baik rupa, nang seikung kada. Kalau orang tekan Nabi si bini kada baik rupa membunuh lawan nang si bini baik rupa. Jadi serumah tangga aja dulu terutama orang-orang yang anak nang kedua, orang nang bermadu itu cepat kan nang diri itu cepat benar lawan madunya. Ya kan nang seikung misalnya bola baju hanyar, nang seikung belum ada hendak bola cuma teduh di tuntungnya, umaras ikut di dawang angkat juta. Nang biasa pangkah. Tapi ada juga orang yang sudah takut akibat daripada diri itu banyak benar. Pertama, segala kebaikan tadi dimakan oleh diri tadi. Bandingannya sama lawan api memakan kayu paring. Jadi habis. Jadi semuanya kebaikan. Ya kesumbahyang, ya ke membaca Quran, ya ke puasa, bersedekah, napakah lagi. Kebaikan semuanya habis. Apabila di dalam hati ini ada diri. Lawan madu itu ada diri. Lawan orang sanak itu ada diri. Nang keluar rumah tangga sama aja. Cuma nang jadi kita membicarakan rumah tangga karena itu kewajiban kita. Anfusukum wa ahlikum itu memang rumah tangga kewajiban kita. Jadi kalau sedang bicarakan orang luar asal rumah tangga kita tapi berataan. Lalu bagus ini. Ini masing-masing kepala rumah tangga itu nomor kewajiban mengurus rumah tangganya. Jangan mengurus rumah tangga orang tangga repot juga. Itu. Jadi ya kalau madu tapi jangan akhiri minta. Umpama saikung terdahulu baulah baju seorang belum tontong lagi atau bagus nang saikung baju potongannya disorong karena kehendak sebelah tangannya jangan beriri-irian teman beriri-irian ya nang semalam kena nang saikung merangut
Lalu nang diri ini pulang sakio, pulangnya di diri orang melawannya. Nah, lalu kena menjulur ilah pas nang lakukan. Apabila sifat kiri ini ada si iblis tadi, nang jadi diri itu minta pang. Nabi Adam ya alim, itu pang wa'alama Adam al-asma'a kullaha sunnah. Itu jadi wal jahilun ahli ilmi a'da'u. Selama manusia itu jahil, maka mesti jadi musuh bagi orang alim. Artinya orang yang jahil memusuhi orang alim. Jadi lamun ada orang tak alim, ada yang memusuhi itu karena kedatangan hutan. Ya hanya tahu kan yang memusuhi. Macam apa orang alim terhadap orang yang memusuhi dikarenakan orang itu kada tahu, ya hanya tahu kada memusuhi wa a'rab anil jahil. Jangan dilayani perintah Allah, khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rab anil jahil. Ampuni dan jangan dilayani, maksudnya jangan dilawani. Orang jahil kalau bisa dilawani jangan. Memang sifat orang jahil mesti sudah kayak itu. Mengkaya kita telah kada tahu lawan kucing, kucing itu jer kasar benar lawan anak dorong diikut. Padahalnya kada mengikut, menyimpuk. Namun anak nimpul lawan tangan, dimakan berjalan. Nah, lantaran jahil lalu ma'ikiraf. Jadi man qalla ilmuhu katra'il guru. Apabila orang ilmunya tak kurang, pasti menantang lawan yang salah. Kenapa jadi menantang? Karena sifat iblis. Nah, jadi di rumah tangga ini bersih daripada sifat iri dengki. Jangan bahadirian, rumah tangga itu jangan bahadirian. Kalau misalnya nang bini beranak, ya Allah, nang laki kada, jangan bahadirian. Astagfirullah. Anu masa kala, jadi terkurang anu jadi masa nih kalah, jadi apa ngarannya saraf terganggu. Ya kalau pernah berdua bini di rumah kalau tikung beranak, tikung kada, jangan bahiri nang kada bisa anak, ingatkan. Alhamdulillah aku kada sakit. Orang beranak itu sakit beranak, sakit mengurus. Alayam nang kada beranak, mungkin guru usuk kada beranak naman bana. Ya guru usuk, nah ya bohong-bohong kalau usuk. Jadi di rumah tangga jangan bahirian lah. Lawan ipar, lawan marwah. Lawan ipar, lawan marwah itu bisa jual ipar. Ipar itu kan dang sanak namanya. Bini ipar namanya, dang sanak laki kan. Ipar jual marwah kan, bini badang sanak. Jangan bahirian. Kalau memang seikung misalnya, bulan rumah. Ulun ulangnya seikung bulan rumah. Nang seikung belum tawa, jangan bahirian. Nah, itu artinya jangan sampai hati itu rasa kada senang, jangan. Sebab itu nang diberi Allah Ta'ala itu makhluknya nang memberi Allah, nang diberi makhluknya juga salah lah. Mbak Undan makhluk juga ya, itu kan Tuhan kalau kadang memberi, lamun hendak juga menyaliti, lamun wani bang, ayo Allah Ta'ala jangan disaliti. Kenapa yang jadi memberi orang itu rumah sebuah ulun kada diberi. Nah Allah Ta'ala-nya yang hendak menwani bang. Sebab itu kan tadi man Allah nang memberi ulun itu Allah. Nah, alaman mereka kalau kurang nang dikehendakinya, nang dikehendaki itu makhluknya juga. Kenapa diri? Nang kaya nang tadi nang dialimakan tuh Nabi Adam, iblis kada kenapa iblis diri? Iya sekalinya tandanya iblis itu masuk neraka. Nah jadi keringkasannya jumlahnya kesimpulannya orang menghidang ke itu masuk neraka mentotah. Oleh sebab itu lawan mabuk jangan bahirian, lawan bang anak jangan bahirian. Wah arif kontroka, ikam harus kenal
siapa sebenarnya ikam. Diri ikam itu sebenarnya itu siapa? Dalam khabar man arafa nafsah arafa rabbah. Siapa mengenal sebenar dirinya, niscaya mengenal sebenar Tuhannya. Dirinya itu siapa orang? Di bawah kekuasaan Allah. Hamba itu di bawah kekuasaan Allah. Lalu Allah yang menguasa itu ada memberi. Ingat-ingat. Seorang hamba jangan melawan-lawan. Seorang hamba jangan menentang-nentang. Orang yang iri tadi menentangnya. Ingat akan waninya menentang Tuhan. Waninya menentang Tuhan, waninya. Ingat-ingat seorang itu hamba. Nang memberi lawan orang itu Tuhan. Kenapa jadi menentang Tuhan? Kada ingat ya diri itu apa? Tapi manusia lagi kada ingat menghakimi hamba. Nah, jadi waktu melajari orang telah kada ingat nang diri hamba. Lalu rasa sorong nang jadi Allah. Rasa sorong nang alim. Padahal ilmu sifat Allah. Ya kabaduit kami tujuh pulang. Ya kabaduit kami tujuh pulang. Kada ingat nang sorongnya hamba. Jadi rasa Tuhan, rasa sorong jadi Allah. Buktinya sugi. Nang sifat sugi itu sifat Allah. Sugi itu sifat Allah. Ya kabapangkat kami tujuh. Jadi bupati kah. Yang tujuh. Ingat-ingat sorongnya hamba. Lamunnya kada ingat. Kalau lagi kada ingat. Munnya kada ingat rasa sorong nang berkuasa. Sedangkan nang bersifat berkuasa itu Allah. Manusia apabila lupa diri ya matinya orang baru menasihati nyawa jauh menasihati ingat-ingat di diri minta ingat non dirinya pertama hina yang kedua jahil yang ketiga pulang dhaif yang keempat pulang lemah yang kelima pulang fakir wa'rif qadraka ay bi annaka 'abdun dhaifun. Harusnya ingat bahwa kedudukan diri nyawa. Bi annaka 'abdun dhaifun. Artinya engkau itu hamba Allah dan lagi dhaif. Kada kawa merubah, kada kawa mengatur. Kalau Tuhan sudah mengatur kepada orang yang kaya itu bagusnya, sugi, bola rumah, baik rupa. Sorong mana kada bisi rumah, mana kada baik rupa, mana kada berduit. Itu sudah Tuhan mengatur kayak itu sudah. Nah, ingat-ingat diri, jangan bahir-bahirian. Wala tata'adda tawrafa dan janganlah engkau melimpati batas kedudukan batas. Jangan jadi Tuhan. Wahaqqiq dan hendaklah engkau bujur-bujur mayatanakan. Watahaqqaq sama aja. Annaka 'abdun dhaifun. Akan bahwasanya engkau itu nam sebenarnya hamba. Tidak ada mempunyai sifat ketuhanan. Sifat kekayaan kada bisi, sifat ilmu kada bisi, sifat kuat kada bisi, sifat kuasa kada bisi, sifat sebetulnya lagi. Sifat ilmu kada bisi, sifat kaya kada bisi, kuat kada bisi, kuasa kada bisi. Apa tadi sifat nyata fakir lah, fakir jahil. Nah sifat kemuliaan. Jadi kita ini kada bisi sifat kemuliaan, kada bisi sifat sugih, kada bisi sifat alim, kada bisi sifat kuasa, kada bisi sifat kuat. Itu kita. Nang bisi ilmu Tuhan, bisi kesugihan Tuhan, bisi kekuasaan Tuhan, bisi kekuatan Tuhan, bisi apa pulang dari bisi apa tadi kemuliaan, bisi kemuliaan Tuhan. Wala la tamliku li nafsika, tiadalah engkau mempunyai di diri engkau. Wala li ghairika dan untuk orang lain naf'an akan menarik manfaat.
Manfaat itu banyak. Misalnya aja manfaat itu duit. Ini misalnya aja duit. Diri engkau hamba. Kagak kawa menarik duit gasan diri kan. Atau hendak menarik duit gasan kurang lain. La tamliku li nafsika wa la tamliku li ghairika naf'an ay jarra naf'in. Naf'an ay jarra naf'in. Kada kau menarik manfaat kada kau. Gasan diri seorang menarik duit kada kau. Apalagi menarik duit gasan orang yang di rumah kada kau. Sebab seorang hamba. Jadi nang mau unjuk duit lawan sorong itu Tuhan. Nang mau unjuk duit lawan orang nang di rumah sorong pun Tuhan. Jadi sama-sama laki lawan bini itu sama-sama dibagi Tuhan. Kada ada perasaan bahwa laki memberi bini. Nah ini bahayanya. Kada sedikit di hati nang merasa rasa laki memberi bini, rasa laki memberi anak. Akhirnya merasa abah memberi anak. Perasaan demikian itu merusak sifat kehambaan dan mengaku sifat ketuhanan. Coba panglima periksa hati. Sebab kita ini kan sehari-hari memaraki kubur. Anak mati aja berarti aneh hendak mati. Kada ada orang yang berjauh dari mati. Kada ada. Nang penting qalbin salim, hati kita ini bersih. Di mana hendak bersih? Lamun kada ada ilmu. Jadi tadi diri engkau itu hamba. Dan hamba itu dhaif. Dan kada kawa hendak memilikakan. Kan latang itu memilikakan. Kenapa jadi memilikakan maknanya temriko? Ataunya tu maliku inya menurut ilmu nahu. Lawan sorab itu dibaca tamliku karena ini mutahaddi dengan huruf jar li nafsika tu panganda udah. Ya kanya kada li nafsika nafsak aja wala tumaliku. La tumaliku. Karena ada li lalu la tamliku. La tamliku tidak bisa memilikikan untuk diri engkau dan kada kawa memilikakan untuk diri orang lain akan menarik kemanfaatan. Misalnya duit. Itu nama lain-lainnya sama. Wala darran wala tamliku li nafsika wala li ghairika darran aidaf anhu. Dan kada kawa engkau menolak akan kamu borosan untuk diri atau untuk orang. Lamun misalnya susah diri seorang kawa kita menolak kesusahan itu kada kawa. Sebab lamun merasa di hati unda menutupi akan kesusahan yang wadinai. Nah, itu nang kakak sudah ada punya sifat ketuhanan di hati. Nah, itu. Kadang-kadang orang-orang di sifat ketuhanan di hati ini kadang merasa ditutup, perasaan itu ditutup. Padahal banyak banget sifat ketuhanan dalam hati. Tapi ditutup lalu ya kadang melihat. Kadakawa kita kadakawa. Hendak memberi duit kadakawa, hendak artinya apa? Menutupi akan kesusahan kadakawa juga. Baik diri kita maupun dulu karena kita ini hamba baik. Wala mautan ay wala imatatan. Dan kadakawa jo mautan imatatan. Kadakawa memati. Dengaran kurang doa ini kadakawa memati. Wala hayatan ay ihya'an. Kadakawa jua kurang kita apa? Hidup apa? Ay ba'zan lil amwat. Dan kadakawa kurang membangkitakan dari kubur. Kurang baik. Jadi yang penting diburikin bagi kita juga sama-sama adalah jangan sampai bahagian di rumah lawan tang sana, lawan madu, mentut ada. Dan jangan merasa di rumah sini sorong nang mau ongkos jangan sorong nang manapali kekurangannya, sorong nang memodali, sorong nang
menghidupi. Jangan ada perasaan itu. Kita ingatkan qadarnya kita, yaitu hamba yang baik. Wala tata'adda tawraka, jangan melimpati daripada batasnya. Fa'idha alimta dzalik, apabila engkau sudah mengetahui sifat perhambaan tadi, salamta, mesti engkau menyerah. Mesti engkau salamta itu menerima. Salamta niscaya engkau menerima. Apabila ikam sudah tahu menerima ikam dasar bujur. Coba umpamalah, mun hendak yakin nih, umpamanya duitnya itu aja, aku nang menariknya. Keluar di parut rumah adalah di situ. Nah, ada. Lalu umpama aku aja ada duit di tangan, kawala menunjuk tangan itu, coba tangannya tuh dipacul, disuruh unjuk duit kan bini kawala. Kada kawa, jadi duitnya gitu nang menggarakakan hati Tuhan, menggarakakan tangan Tuhan juga. Lalu kenapa jadi mengaku unda nang mengongkosi, unda nang menutupi kekurangan, unda nang memodal. Di dalam hati ada perasaan, apalagi tak ucap di muntung. Ya kepada unda nih memodali, ya kepada unda nih mengongkosi, ya kepada unda nih menapariakan kerugiannya mah. Lawan muntung apa ya Allah, ingat sorong lain Tuhan, lain Allah, lain sorong hamba. Wa salimta, dan selamat engkau. Wa tadabbar qaulahu ta'ala, dan hendaklah ikam memikirkan akan firman Allah di dalam Quran. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Artinya ma yaftahillahu, yaftahilah maknanya hanya baris di bawah. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin, sesuatu yang membuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala gasan manusia mir rahmatin, daripada tanda kasih sayangnya. Bukan Tuhan itu Rahman, Tuhan Rahim, lalu bersifat rahmat, yaitu kasih sayang. Tanda kasih sayangnya Tuhan membuka akan lawan manusia. Nah, apa tandanya? Menurut tafsir karizkin wa maforin. Jadi di bawah rahmatin itu karizkin wa maforin. Ini menurut tafsir, bukan menurut terjemah. Seperti rezeki dan seperti hujan, Tuhan membuka akan untuk manusia rezeki atau ujian. Fala mumsika laha, maka tidak ada seorang pun yang sanggup menahan bagi si rahmat itu. Jadi kalau hujan turun, seorang pun kada kawa hendak maampihi lawan hujan tadi. Nah, duit pang lamunnya datang, hitung-hitung gadinya kawa pang hendak menahan. Lamunnya dasar nikah, datang ke rumah orang situ saban hari Jumat, kada kawan yang lain menangati nyawa jangan ke rumah situ lagi. Kada kawan mun dasar nikah ya, nang maanjuri duit tu nikah ya, perintah Allah. Kada kalau disetengati, nang kaya orang nak mati tah, kawalah menangati ajra ya. Kada kawan. Tagar manusia jahil tadi lalu iri. Nah, kajar menyamplok ke rumahnya. Padahal unda sama jalannya ya jadi guru juga. Tapi nak kainnya terus ya padahal unda guru juga. Kenapa jadi kainnya terus? Kada kaya unda sebaginya. Maklum itu, kada ingat di diri. Ma yaftahillahu linnasi rahmatin.
sesuatu yang membuka Allah Ta'ala bagi manusia daripada tanda kasih sayangnya seperti rezeki dan hujan, pada mumsikalah jawabannya. Itu. Maka ini jawab materi. Tidak ada yang sanggup menahan baginya bagi rahmat tadi. Ayo jadian kayak apa aja jalan hendak menutup pada kota tutup. Hujan kada kau ditutupi. Bisa surah. Rezeki pang kada kau ditutupi juga. Amun nyarahatan orang itu pas naik daun, kada kawan yang lain nak kain lupa. Kada kawan jadi kita percuma kita bersifat kiri. Kan orang kiri itu hendak menahan nih nang rezeki orang itu supaya tetap. Orang pahidian kayak itunya. Jika orang yang banyak daya anak itu hendak tutupnya. Itu sifat orang kiri dan kiri itu. Wama yumsik ulang kan tadi maya ada di sini wama yumsik. Nah, kalau Tuhan manahan ulang nih. Kalau Tuhan manahan tentu aja min zalika wama yumsik min zalika. Artinya wama yumsik Allah min zalika rahmat tadi. Fala mursidalahu min ba'di. Maka kada ada yang mengirimi lahu bagi sima tadi mayum sikmeh min ba'di imsa'ihi ta'ala. Sesudah Tuhan menahan. Lamun Tuhan tak kada mengirim rezeki kawan orang itu atau kada mengirim hujan, maka kada dengan kawah hendak mengiriminya. Kalau anu jalan apang Tuhan jalan kada memberi rezeki, unda barang memberi mengganti ya kan Tuhan kada rawa. Kalau bisa kumpul ya kada turun hujan, unda jaba ulah hujan buatan luput kena. Maksudnya hujan buatan tu anak dikumpul tak turun nih. Sekadanya ro turunnya di Tokyo itu. Di bawah angin kada kawa. Jangan hendak menurut Tuhan, jangan. Pantang-pantang ada bisi ilmu, teknologi nang harap, lalu tina nak menyerupai Tuhan sih, jangan. Ada apa? Nah ini dalil bagi apabila rezeki datang kepada orang, kada kawan yang lain menahaninya. Dan apabila Tuhan kada memberi, yang lain kada penulungi, lalu masalah ayat ini nama yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalaha, enggan itu aja lah. Inggan fala mumsikalaha, enggan itu aja. Tuqra'u kulla yaumin sama namarratin li sa'atir rizki hissan wa ma'na. Apabila dibaca saban hari 8 kali mulik, Allah Ta'ala meluaskan rizki zahir dan rizki batin kepada si pembaca yang rutin itu. Jadi mulai esok nanti kita sama-sama berimbang membaca. Ma yafrahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalaha, diulangi 8 kali. Tuqra'u kulla yaumin samana marratin li sa'atir rizqi hissan wa ma'na. Dibaca mulai ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalaha. Enggak gitu aja. Enggak gitu aja boleh pulang ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalaha, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalaha. 8 kali saban hari rutin mengamalkannya. Tuhan meluaskan rezeki nang zahir dan rezeki nang batin. Rezeki batin itu ilmu, minta. Rezeki zahir itu duit, minta. Jadi ini amalan orang nang berdagang. Kita baru lagi membaca masalah dagang kalau rencana setelah selesai kitab ini, kena ada pulang. Sambungannya itu ada sambungannya limbah contohnya ini ada sambungannya ada sambungannya yaitu nang di pertama ini nang pertama tuh ini kan wasiat. Kalau limbah wasiat kena hanya nang al ilmu nabrosnya itu
limbah tontong itu insya Allah hanya kita masalah badagang. Nah, napa nang boleh diperjualbelikan, napa nang kada boleh. Kemudian jual beli nang sahih nang mana, nang fasid nang mana, insya Allah. Karena ada nang berjual beli, nang mendengar lah, ada nang berkecewaan, nah ada nang zaman, ada nang upah, ada pulang di antaranya nang mendengar ini nang sanda bercanda, itu semuanya insya Allah. Karena kita bicarakan sekadar nang perlu insya Allah. Jadi kita boleh kita kalilah. Siapa membaca saban hari 8 kali boleh rutin, yaitu ma yaftahillahu linnasi min rahmatin pada mumsikalaha, niscaya dimudahkan Tuhan rezeki zahir dan rezeki batin. Tuqra'u kulla yawmin sama namarrat li sa'atir rizqi hissan wa ma'na. Habis sudah. Wa qawlahu atas kepada nang tadabbar qawlahu tadi. Dan hendaklah pikirkan ulang firman Allah ini. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khairu innaka 'ala kulli syai'in qadir tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha' bighayri hisab. Artinya Allah Adam, Qul, hai Muhammad, sampaikan. Baca olehmu, Allahumma, ya Tuhanku, malikal mulki, yang memiliki kekuasaan. Tu'til mulka man tasha. Ai tu'qi. Tu'qi maknanya tu'qi. Engkau memberi akan pangkat. Man tasya'a min khalqika, akan orang yang engkau kehendaki sebahagian dari makhluk engkau. Jadi sebahagian makhluk engkau diberi oleh engkau akan pangkat. Coba yang Jakarta pangkat jadi bupati, kan sikung aja kalau orang jadi bupati itu di Martapura. Cobaan ke Martapuraan jadi bupati, siapa rakyatnya? Jadi sebahagian aja. Nah disinilah kita ingat-ingat bahwasanya pangkat itu Allah ampunnya. Jadi bupati jangan merasa berpangkat. Nah, tetap pulang dah. Lalu si rakyatnya pang pulang termasuk ulun deh. Jangan bahiri bupati itu nyamannya bermotor hitam. Aku baca aja kan ada bisnis. Biar ngaran si ije. Tapi kalau bisi bajai jangan bahiri. Mun bupati bermotor, bisi motor jangan bahiri. Nah itu contohnya aja lah. Ada pangtambahannya pula. Lamun Tuhan sedang memberi pangkat jadi bupati. Nah, jangan hendak jadi bupati dengan jalan manapal lawan DPR. Sedang aja kadesnya tak. Munnya kurang lombok ditambahi pulang. Kadang-kadang menyampaikan benar menyampaikan jangan baca kapalan yang siapa nang diangkat Tuhan itu nang jadi. Jangan lurung hendak nang haram-haram itu jangan digawi. Pangkat jangan dicapai dengan lurung tapal dan sogok. Surah mimman tasya. Ya Allah. Pian dua nang mencabut akan pangkat dari makhluk nang pian hendaki mencabutnya. Jadi ada kalau nang bangun guring, harus sekalinya pengumuman ampi. Nah itu nang mencabut Tuhan tuh. Jadi jangan melibat-libatkan kurang. Ini mesti ada ini nih. Ada orang nang keempat aja. Jangan. Ingatkan Allah yang mencabut ma'ampihinya. Wa tu'inzu man tasha.
Angkau jualah nang memuliakan akan orang nang pian mul kehendak. Ai biitaihi dengan mendatangkan kemuliaan. Jadi waktu izu anta man tasya'u min khalqika biitaihi. Engkaulah memuliakan akan orang yang engkau kehendaki dari makhluk engkau dengan mendatangkan kemuliaan itu. Ya kan orang yang lain kada pemainakan. Dasar dia. Aja orang kan dimuliakan Tuhan lah wali, beti lanjang saja. Nyawa jangan apa kalah, jangan menyambati nyawa jangan Tuhan kana. Orang dimuliakan Tuhan. Cobaan namun Tuhan tak ada memuliakan non orang. Lalu berturban gana, bajubah, kandal, batas deh, gana, ujar orang kampung pabila mulai gilanya. Ini kan kamu Tuhan mahinakan kakak Islam sudah. Pabila paneng dia mulai namanya Tuhan mahinakan. Tuhan memuliakan berjalan-jalan tak ijam yang pakai ijam maka Tuhan kena. Jadi orang memuliakan Tuhan lain, orang menghinakan Tuhan lain. Wa tudhillu man tasya' ay binaz'ihi minhu. Dan engkau juga yang menghinakan orang yang engkau kehendaki daripada makhluk engkau dengan mencabut kemuliaan tadi dari dirinya. Nah diambilnya, diambil. Karena ya. Jadi nang mulia jangan batapak dada, nang hina ampihne, jangan diampihne, jangan batakit hati. Harus kembali kepada Allah semuanya. Biyadikal khairu ay biqudratika. Al khairu ay wasyarru. Tetap cerita. Biyadika biqudratika. Dengan kekuasaan engkau jualah. Al-khairu kebaikan dan kejahatan. Innaka ala kulli syai'in qadir, bahwasanya engkau atas seluruh sesuatu sangat menguasai. Tulijul laila fil nahar, ay tudkhilul laila fil nahar. Engkau memasukkan malam ke dalam siang. Wa tulijun nahara fil lail, engkau memasukkan siang di dalam malam. Itu kekuasaan Tuhan. Ini hari ini nanti siang. Kalau nang malam tadi di mananya ada di dalam siang ini ada malam di dalam siang ini ada. Maninya aja malamnya ambiang kita orang bunga. Bahari pianlah guru semen kok daripada sidin anak malajari sifat 20 jangan merasa alim muridnya. Ditakuni sidin muridnya kok. Ya kaumpamanin apa kalimahnya isim. Nah, isim napa? Mufrad. Bujur sudah. Napa tandanya? Tanda isimnya. Nah, kemudian ini napa pulang? Ini Arabnya mubtada umpamanya. Napa arti mubtada? Ini misalnya pas sudah. Dalilnya napa di jurumnya? Nah, ini di alfiyah apa? Ini pas josnya. Khobarnya mana? Nah, ini. Napa arti khobar? Ini pas penyan sudah. Kada kawal lagi sidin aku ni pas ujar sidin bulu katiak nyawa berapa. Jadi ujar murid ulun katiak kada berbulu. Jadi ujar sidin bulu mata nyawa berapa. Nah kada tahu ulun jar apabila murid menyambat kada tahu. Nah lah kada tahu kalau kada berilmu kalau jahil kalau inggih. Nah lamun kada naik kelas kada salah undah. Itu guru sama enggak. Bapak dah alim. Bapak dah alim bulu mata aja kada tahu hitungannya. Tahu bulu nang di bawah itu. Bisa kami hitungnya urus. Sasar bedikit dia guru usop. Sasar anu guguran lah, bujur juga. Aja guru usop ya. Sama-sama aja.
Kalau Tuhan memasukkan siang dalam malam, malam dan siang. Jadi waktu siang itu malam ada di dalamnya. Waktu malam siang itu ada di dalamnya. Wa tukhrijul hayya minal mayyit ay wa tukhriju al hayya kal insani wa ta'iri minal mayyit ay minan nutfati wal baydh. Dan engkau mengeluarkan yang hidup seperti manusia dan burung daripada yang mati keluarnya, yaitu dari jadi manusia. Ya kalau kan kekuatan itu kan. Dan baik itu pulang burung. Dari mana? Intalo itu masih di dalamnya kalau ada burung hidup. Arti burung itu nang baalar. Itik, burung dua ayam. Burung jangan yang sana. Burung ngarannya. Wa tukhrijul mayyita minal hayy. Engkau pulang mengeluarkan nang mati. Ya kan? Nang mati, ya tadi apa? Kan nutfah wal baydh. Ya kan? Mengeluarkan nang mati seperti air mani. Mati kalau tidak seperti intalu. Mati kalau minal hayy dari yang hidup. Manusia kalau nang keluar air mani. Nang keluar air mani itu padanya hidup. Nah itu. Kemudian pulang si intalu keluar daripada burung. Burungnya hidup. Ya kalau? Nah ya kaitik sama intalu ya kalau lain suaranya. Jadi lamun nang artinya orang salah anu banasib suara ya bana itik ba intalo beundur-undur aja. Dan jadi tafsirnya qul Allahumma ya Rabbi malikal mulki ya malikal mulki ya malikal qud tu'ti al-mulka ya Pak ad-darajat man tasha min khalqik wa tanzi'ul mulka mimman tasha min khalqik wa tu'izzu man tasha min khalqik bi ita'ihi wa tudhillu man tasha min khalqik bi nazhihi min bu biyadika bi qudratika al-khairu ay wasyarru wa tukhrijul mayyita minal hayy kan nutfah wa tukhrijul mayyita kan nutfah wal baydh minal hayy kal insani baqa'in wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Dan engkau juga yang memberi rezeki hamba yang engkau kehendaki. Nah jadi orang yang sugih itu kalau Tuhan yang memberi, jadi yang susah jangan diri dan jangan menutup-nutup jalan rezeki orang. Ini lah lorong rezeki orang lorong sini jangan ditutup. Dan yang mengatakan nutup juga malah ditutup malah membungkas lorongnya. Nah pada sakit hati, ya namanya Tuhan, orang yang sakit hati itu karena iri mati umurnya habis. Tuhan mengatakan ulmutu bighayrikum. Matinya itu karena penyebabnya karena tarik arahatan tarik lawan orang agak jantungnya. Ulmutu bighayrikum. Jadi orang kahirian, orang pemarah, matinya itu sedang marah datang, begitu matinya. Mati marah, baguslah. Terus kopi malah. Mereka. Jadi watarzuqu anta man tasha min khalqik bi ghairi hisab ay rizqan wasi'an. Maknanya bi ghairi hisab ay rizqan wasi'an. Nah lalu itu sudah maknanya kayak itu. Hasilnya kita jangan mengiri. Ya kalau dan apabila kita berpangkat atau sugih jangan bertepak dada, ingatkan Tuhan yang memberi itu. Apabila kita misalnya asalnya berpangkat lalu ada lagi jangan sakit hati. Asalnya sugih lalu susah jangan sakit hati dan jangan menghiri ironi orang berpangkat dan sugih minta. Nah kemudian faedah daripada ayat ini. Man shalla 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qara'a qulillahumma malikal mulki ila bi ghairi hisab damat lahun ni'amu wa wuqiya syarra dhalimin.
Barang siapa membaca sholawat lawan Nabi sekali, kemudian membaca akan Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Rutin membaca amalakannya semalam hari. Pertama salawat sekali, dan dari itu ayat yang dua nih. Sekali kan dua ayat dulu. Hingga inna kalak lisin qadir ayat tulis ulang sampai hisab ayat ya Allah dua. Pokoknya salawat dulu sekali, hanya membaca Qulillahumma sampai hisab. Niscaya damat lahum ni'am. Dikatakan Tuhan segala nikmatnya bagi orang itu. Wa wuqiya, dan ia dipelihara Allah syarrul zalimin, akan kejahatan orang-orang yang jahat. Tadi kan pintu rezeki, supaya ilmu, supaya berduit. Ada namanya pulang supaya rezekinya tadi, ilmunya jangan hilang. Lawan orang mengdiri-diri itu kada sampai kejahatannya. Nah, jadi dua sudah dapat amalan, tinggal lagi yang bayar berapa. Ini kertas, yang ini kertas, bayarnya tagong. Wal hadara kullal hadari. Nah, lihat dulu. Waspadalah. Waspadalah. Itu memang maknanya wal hadar kullal hadar itu waspadalah, waspadalah. Minal kadzibi, daripada berdusta. Nah ini kalau begini zaman gosip. Begini nang Tuhan nang anom nang begini nang bujang gosip bilang dah. Jadi ujar ulun lawan begini yang di rumah, ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya. Sudah cincin. Hujan yang siap. Bunyinya. Lawan orang kota. Siapa pulang ikan ini banyak aja di kampung. Lawan ante. Buah ikannya memang harus suka dikelusuk, wan guru lain jauhian. Nah kalau ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya. Bukan. Jaga beranak. Guru pada kalian beranak. Zaman bunyinya gosip, zaman katujuh menggaduri orang, matinya hari Ahad tadi sudah julang awas badinian jangan menggaduri orang lah. Apabila menggaduri orang matinya kafir. Ada kisah dalam kitab dibacakan hari Ahad tadi orang jadi tukang bank Bilal 40 tahun sekali mati, para kawan mati ambilkan Quran. Diambilkan Quran dan sama. Sekalinya menerima Quran, saksikanlah bahwa aku sudah lepas dari Quran ini. Dan aku sekarang menjadi Nasrani. Lalu mati kafir. Diganti pangkat menjadi Bilal, adingnya pulang. 30 tahun, pulang nang ading nang tadi 40 tahun. 40 tahun. Diganti bangga ading 30 tahun, hendak mati kayak itu pulang, mati kafir pun. Padahal nang asa tadi 40 tahun jadi Bilal, nang ading 30 tahun gantiannya. Sama ikhlas, artinya kada bergaji. Bilalnya Bilal yang sugih kada bergaji. Ya matinya kafir. Padahal ikhlas. Lalu timbul ading nang ketiga. Nang ini nang tulak haji tawaf. Mbak itu lalu bertingkuk di Baitullah tangan, lalu berdoa, ya Allah matiakan ulun Islam, matiakan Islam. Lalu ada ulama yang tawaf itu mendengar, sedang kalian tembak ulun doanya jangan itu, lalu untuk aku nih den, sinan, ngapa ikan doa jadi sebutin itu aja, kadang-kadang kenapa? Jadi berdoa mati Islam aja, dah ulun atas hukum aja, panggilnya pakai sonok. Pegawaian pang betapa non kesakan, iya kesakan nanti deh. Jadi ujar yang guru tadi,
Napa garang garawian dang sana kita itu selain daripada jadi tukang bilal ya napa garang ieu sakalinya katujuh menggaduhi hal ehwal urangna atau hal ehwal urang. Jadi jarkulun bebinian hari Ahad tadi hari ini lalakianna jangan menggaduh hal ehwal urang karena matinya kafir. Ada nih ulang jangan berdusta. Yang tadi ulang kada bujur tah. Bunyinya aja begini guru batianan bunyinya datang di mana? Menang kada sembahyang itu batianan lah. Kalau ini malibana ini. Fa innal kadhiba mal'unun. Karena orang yang berdusta itu dikutuk binafsil kitab dengan dalil Quran. Wa man atlaqa lisanahu bi ta'atil kadhibi saqatat adalatuhu wa ruddat maqalatuhu wa nuqisa miqdaruhu wa kudziba akhbaruhu wa darahu an-nasu wa hana baina sa'il ajnas. Dan siapa-siapa yang membebaskan ia akan lidahnya dengan memperbuat dusta, niscaya gugurlah sifat keadilan di dirinya dan ditolaklah segala kata-katanya dan dikurangi kemuliaannya dan didustakan orang segala berita yang datang di muntungnya walaupun bujur. Orang kada percaya lagi. Wazdarahun nas dan menghinakan akan dia oleh kurang. Wahana baina sa'il ajnas. Inya sendiri pun merasa hina juga apabila berkerubut kurang. Falhadara minal kadhibi bil kulliyah. Maka waspadalah engkau daripada berdusta cara apapun. Wajtanib ma yujibun nuqsana wal qaliyah. Jauhkan diri engkau bersifat dengan yang menyebabkan kurangnya derajat engkau wal qaliyah dan nang kada menjadi faedah. La tata'afahu jiddan. Janganlah engkau memperbuat akan dusta itu jiddan bersinghaja wala hazlan dan bergaya-gaya. Wala yaqobatan, janganlah berdusta di waktu bangun. Wala manaman, jangan berdusta mengesahkan nang waktu guring. Maksudnya kita kan ya kaumpama bepander kan waktu bangun. Jangan pander berdusta atau kita bermimpi. Nah, jangan berdusta juga. Ya kan kada bermimpi-mimpi tambah pada anda bermimpi ya mendapat buruk. Padahal ada berdusta keluarannya. Nah, jadi itu maksud mana? Kalau yakobotan itu nang bukan mengesahkan mimpi. Pokoknya jangan berdusta. Bi antakula, nah ini taswir bagi mana-mana. Bi ini taswir bagi mana-mana. Bi antakula ra'aitu kada, padahal walam tarahu. Aku bermimpi anu, padahal kada. Papil hadis di dalam hadis disebut man kadzaba ala 'ainihi bima lam tarahu kulli fa'ayuqada baina sya'iratain min nar wa man istama'a ila hadits qaumin wa hum lahu karihun subba fi udunaihi anuku wa huwa anuku ngan situ tak anuku ngan situ hadisnya. Barang siapa berdusta atas nang dilihat matanya dengan nang kada dilihat. Artinya pada bermimpi anu padahal kada. Niscaya akan dipaksa mengikat antara dua rambut dari api. Kada kawanya mengikat sate diikat kenapa? Kada kawa mengikuti rambutnya gin kada kawa sebab api pang. Disiksa terus-terusan itu artinya barang siapa mendengarkan kepada pembicaraan kurang, sedangkan kurang kada katuju pembicaraan itu didengarinya. Nah ini nang katuju memasang salingannya menguping. Orang tak bawa pandera lalu mendengar. Tapi apa? Wah ini pian tahulah. Kita wah ini nak berdiam aja sah disorot orang. Nah wah ini zaman fitnah ini berdiam kita disorot orang. Apalagi bandara. Beranai kada ada apa-apa ya tadi sholat orang apalagi baulah rumah makinnya bunyinya
macam-macam. Nang orang beranai kan sudah macam-macam untuk orang, apalagi orang begana. Ini memang zaman fitnah sudah. Jadi yang penting macam apa? Yang penting kita ini mengampuni orang, memaafi orang, jangan menyariki lawan orang. Ya kalau mendoakan mudah-mudahan berataan selamat, itu yang penting udah. Yang penting mintunya sudah. Emang sama zamannya itu, zaman bunyinya nih. Barang siapa katuju mendengarkan berita nang kurang, kada katuju didengar berita itu. Ya Allah, niscaya diluruk di dalam dua telinganya al-anuq. Napa makna anuq? Bahwa rasul mudah timah nang dihancur daripada api. Jadi janganlah katuju hendak menguping-nguping nang orang kada katuju didengari pandar. Misalnya dia tak bepandaran napa kan pian pandar. Anu kada katuju didengar orang, ya kan model rapat tertutup kah modelnya adalah. Nah, kada boleh nang lain tuh hendak mendengarkan mengapa? Maka mendengarkan hendak di anu pulang, hendak diberitakan pulang kah sampai kayak Jibril tahu. Hendak jangan memperhatikan kesusahan orang, keaiban orang. Nah, kena hendak memandar ka itu kengari ulang, jangan kayak itu jangan. Ini bahayanya kada gampang karena dituangi di dua telinganya akan apa kena timah nang hancur. Al-hadisa wala tuqbil 'anil kadzabin. Nah, dan janganlah engkau menyambung berita nang dusta. Ini sudah tahu aja ini dusta dipandangkan orang lain. Nah, ini ngarannya orang ini mengempet dusta. Fa inna dzalika yunsabu ilaika. Maka kena nang dipadakan orang kan dusta ikam. Padahal ikannya bunyinya. Nah. Wa ya'udu dhammuhu 'alaika. Dan kembali kena celaan orang ka ikam. Nang asal tadi tersembunyi jadi tadi bujur jual. Namun kita tak mengempet barang. Janganlah namunnya barangnya palsu nang ditangkap polisi siapa? Kita artinya nang ampunnya. Bunyinya. Wa fi sahih Muslimin qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafa bil mar'i kadziban bi an yuhadditha bi kulli ma yasma'u. Cukup seseorang itu dusta bahwa ia memandar samunyaan nang didengarnya. Jadi lamun kita mendengar 10 macam, ada 2 macam aja yang disampaikan. Jangan habis dulu. Lamunnya habis lalu, bah itu berdusta nih sudah kena ada. Mesti labihan kena ada sebiji huruf 2 labihnya. Ini banyak yang kabar di luar adalah ada cocok lawan keadaan yang di dalam rumah. Dalam rumah enggak ini nah, tapi di luar kabar macam-macam. Itu bang tadi. Bunyinya. Namun masih pandangan dusta itu mau kita mau pada mengayu otaknya pada mau gurih. Bunyinya. Wa fihi dalam hadis ulam an Umar radhiyallahu anhu bihasa lil mar'i min al-kadhib ayyuhadditha bi kulli ma sami'a wa idza aradta misdaqa ma qulta fasma' ma yaquluhu an-nasu fil majalis idza qila lahum qala fulanun kada fa in kana min ahli istilam tasma' man yaq'anu alaihi. Apabila engkau menghendaki kebenaran apa yang bakal disampaikan ke orang, dengari dulu apa pandar manusia di majelis. Apabila dikata orang bagi manusia, si anu berucap kayak ini, apa pandangan orang banyak. Apabilanya ujar orang bujur, nah hanya sampaikan ke lain. Model yang di majelis ini nang dibaca kitab, nah ya kalau tahu aja kita memandang pulang ke lain, so dibujur. Nah, itu apabila nang dipandang tuh balon tantu bujurnya model kendaraan yang di tanah-tanah nang di tanah-tanah ada ustah di asih apalagi disampaikan pulang ke orang lain memauki orang pandang di tanah lain pada kita banyak dustanya daripada bujurnya bilang wayah ini malah itu bang terjun badiam aja untung kita kayak disalahkan orang kalau ibu pandar di zaman ini sudah kayak ini Pak Inkana min ahli istilah membujur jua lam tasna man yat'anu ada jangan engkau mendengari orang nang mahinakan atasnya
Nah, jadi apabilanya urang kali pandarnya bujur, tapi menghinakan ke urang, jangan didangari. Kan biasanya ada dudukan, lima dudukan itu ada orang berpandar. Lalu samunyan tandar itu orang percaya, tapi kata-katanya itu mengaibakan ke orang lain. Bari apa? Jangan didangari. Karena apabila kita mendangari, karena kita umpat bahwa mengaibakan orang itu tadi, gara-gara mendengar tender orang tadi di majelis, ya majelis itu di tanah saja, nang bunyinya tadi, jangan didangari. Matinya pang banyak dalam rumah aja kalau saya banyak di tanah, macam-macam kabar di tanah. Kemudian pulang. Walau yukbal maqala walau kana shadiqan. Nah itu wa in kana min ahli al-kadzib, namun orang itu dasar pendusta dan kada diterima orang pandarnya, walau inya napa bujur pas dari nafsika ayat salihah ini sisa, maka pilih ikam hendak memandar-mandar kada-kada. Kan sudah tahu aja kalau orang itu bapandar di majelis, pandarnya itu dusta, lalu orang kada percaya, nah terserah ikam aja, menhendak maasi nang dusta terserah aja, tentu kada mau ya kalau, nah panutupnya nah, panutup daripada tanda nang tulisan nang banyak ini namanya nah, wabil jumlah, nah kesimpulannya, farzumus sumti huwal aula wal ahaqqu ala kulli halin. Maka malazimi badiyang jangan bapander, itulah yang lebih bagus dan lebih benar. Kayak apapun orang yang pendiam masuk surga. Man somata najat. Siapa pendiam niscaya selamat. Jadi bebinian nila di dapur kalah. Mondok begawi ya, mondok bapandar sekadar perloja, lading di mana, lombok merawit di mana, acan di mana, itu aja jangan nang meranong bunyinya. Bebinian nang di dapur nenek, apang bebinian ini kan kemananya kasabuah kata jua, kasabuah sini kata jua di dapur aja. Jadi kakawanan di dapur kalau hati-hati seperlunya aja, lading kadada betakun kan perlu itu. Ini kata bunyinya sambil menyiang iwak itu nah bedangkang bunyinya ini nang di bawah ada kelihatan. Nang di dapur aja nang di dapur aja nya gaulan nang di dapur aja pang kada di mana-mana. Di banyak diam aja, banyak diam aja. Nang paling bujur sudah diam itu. Nah itu paling bujur sudah. Lalu qala Isa alaihi salam, "Idza kana al-kalamu min fiddatin kana sumtu min dhahabin." Apabila bapandar itu seperti perak, maka badiam seperti emas. Lamun pian ya ada pendulangan sini perak, sini emas, mendulang napa pian? Mendulang duit dulu aja nah. Urang nang ditakoni perak lawan emas. Mesti milih apa? Nah, jadi memilih badiam dari bapandar itu Pak. Lalu kena ada orang yang berdiam, ya pinanya nih ya guru usuk, ini pendiam, pinanya guru usuk ada berpikiran, pinanya. Lamun kada berpikiran manusia ini kegilaan, Padahal orang tak mengamalkan nang dibaca nang asa ketujuh pamandar sekarang pendiam sudah. Qala syair, yamutul yamutul fata min asratin bilisanihi. Walaysa yukhaful mautu min asratir rijli. Salah Abu Jurah. Yamutul fata min asratin bilisani. Matilah seorang pemuda disebabkan tasalah pandernya. Dan tiada ditakuti kematiannya karena tasalah batisnya. Lamun batis tasalah artinya talingsir. Lamun kita terlingsir jarang mati. Lamun salah pandar lagi dibunuh orang.
Mun salah pender tian nang di pender itu orang nang katuju nang akibang balakok. Dasar bamatian. Tapi lamun kali ngusir aja, apalagi dia kestilan, itu lain pulang matinya jadi ngurusep anu kinanya kina anu manandang lawan nang liga. Fa'asratuhu fil qawli tudhibu ra'sahu, maka tasalah si pemuda pada bapander bisa menghilangkan kepala. Nah, kepala bisa hilang, artinya tasalah pender kata kurang dulu hilang kepala. Eta wa akratu birrijli, adapun kesalahan disebabkan batas terlincir, tubro ala mufli, bisa disembuhkan walaupun lawas. Ulun terpelecok 2 bulan baik, tapi lamun ulun salah pender, bisa kena kepala lagi. Waqala akharu, jadi bebinian tadilah di dapur tadilah bebinian seperlunya aja, nang penting di dapur tuh senyum tenang, apalagi non madu senyum, lamun madu diramuti kada dapat manisnya, nah kada payu bunyinya, nah payu. Wa qala akharu, ada pulang nang lain, ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'ban kam fil maqabiri min fatil lisani kanat tahabu liqa'ahu syaj'an. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu, jagalah perkataan engkau hai manusia, la yaldaghannaka, jangan ia menyakiti akan engkau, innahu, bahwasanya kata-kata engkau itu tu'banu, seperti ular nang bawisa. Kampil maqabiri min fatil lisani, banyak orang nang dikubur karena dibunuh kata-katanya sendiri. Kana tahabul qahu syaj'anu, adalah takut kurang-kurang nang wani-wani akan menemui kematian lidah tadi. Liqa'ahu liqa'aqatil bisabab lisan. Tahabuk takutan, as-syaj'anu orang wani, liqa'ahu liqa'aqatil bisabab lisan tadi. Artinya banyaklah orang nang dikubur matinya karena dibunuh kata-katanya sendiri. Padahal orang nang wani-wani takutan benar dibunuh orang gara-gara salah pander. Wa qala akharu, innal lisana saghirun jirmuhu wa lahu jurmun kabirun kama qad ja'a fil musuli. Innal lisana, bahwasanya lidah itu halus bentuknya, tapi baginya dosanya ganal benar. Misalnya aja, kalau orang udah memakai lidah, mengatakan, misalnya ujar orang, iris, kuku, hukumnya sunat, unda biar sunat ya. Nah, kata-kata unda biar sunat, itu menjadi murtad. Jadi bahayanya kata-kata ganal banget. Halus saja bendanya, bahayanya ganal. Kama kerja afil musuli, sebagaimana datang di dalam kata-kata hikmah. Para nadimtu ala ma kuntu qultu bihi, maka aku sendiri banyak menyesal atas nang aku lontarkan dari kata-kataku sendiri. Wa ma nadimtu ala ma lam aquli, dan aku kada menyesal atas sesuatu nang kada aku bicarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nang kita sampaikan biasanya berbahaya. Nang kita diamakan aja itu kada berbahaya. Wa bil hadis wa hal yaqubban nasa fin nari ala manakhirihim illa hasaidu al-sanatihim. Wa hal yaqubban nasa wa hal yudkhila. Nah ini tidak ada memasukkan akan manusia ke dalam neraka jahanam badahulu mu'a, mereka itu illa melainkan hasaidu kesalahan al-sinatihim, pembicaraan mereka itu. Banyak orang masuk neraka pada hulu muka
karena gara-gara salah pandai. Wa kana Siddiq, adapun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yadh'u hajaran fi fihi yamna'ul kalama wa yaqulu hadha alladhi awradani fil mawarid yushiru ila lisani. Menghantar Abu Bakar Siddiq akan batu di muntung Sidin supaya jangan berpandai. Kemudian lalu Sidin berpandai. Bermula lidah inilah nang mendatangkan ia akan diapuk di dalam kebinasaan. Sidin mengisyaratkan dan kepada lidah Sidin nang menyebabkan kebinasaan ini. Tapi muntung Sidin diandak Sidin batu supaya jangan berpandai. Walamma qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ulanun qutila syahidan hani'an lahu bil jannah au kama qala. Ada orang berpandar di hadapan Nabi. Si anu pun mati syahid, untung mendusur masuk surga. Lalu Nabi menjawab, qala Rasulullah lidzalika qala ma yudrik la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni wa yabkhalu ma la yughni. Wujud seumur hidupnya bapandar satu kata nang kada bapedah atawa inya parang ulang bahil ini. Urang pamalar, urang nang bersedekah kada sesuai lawan kasugihannya. Maktubun ala babil jannah anti haramun ala kulli bakhil. Ditulis di muka pintu anu surga anti haramun ala kulli bakhil. Surga engkau tidak diperbolehkan dimasuki orang-orang yang pemalar, orang pelit, orang engkel. Wa fil hadits sahih alladzi qila lahu innahu qaidatun min qawaidil Islam. Bahwa ini adalah kaidah daripada kaidah agama Islam. Napa hadisnya? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah, kesempurnaan Islam siapapun yaitu tidak lagi mengata atau mengerja atau memikirkan yang tidak ada berfaedah. Jadi jangan berpikir nang kada bapaedah, jangan berkata nang kada bapaedah, jangan begawi nang kada bapaedah. Nang dipikirkan itu sebelum kita berkata dan bekerja, apa faedahnya? Lamun ada faedahnya, laksanakan. Lamun kada usah. Tapi lamun kurang, berpikir nang bapaedah, insya Allah banyak mundur dari majunya. Karena kalau maju banyak rugi daripada untungnya. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nah ini kita ingat lawan Guru Saman. Guru Saman mulai hendak tulak ke Makkah Bahari, lalu dipasarnya oleh Tuan Guru Haji Kashful Anwar. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Jangan menggawi, jangan berpandar nang kada bapaedah. Tulak Sidin ke Makkah. Kemudian beberapa puluh surat dari Guru Kashful Anwar kepada Guru Saman Mulia waktu Guru Saman Mulia di Makkah. Surat dari Banjar sini kada tinggal di surat orang banyak itu min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Lalu Guru Saman mengamalkan nasihat nang Guru Kashful Anwar dari hadis tadi. Sehingga musim panas nang liwar di Makkah, manusia berataan pindah ke Taif dan pengajian perai berataan ke Taif karena mencari naung dingin. Guru Saman kadawani tetap di Makkah aja. Guru Sidin nang bernama Saifullah Wali pun di Makkah juga. Lalu Guru Sidin nang datang ke rumah. Man nyawa kadang empat ke Taif kada ada. Nah, Guru Sidin datang ini membawakan akan teh lawan gula. Jadi banyak aja lagi di rumah. Lalu Guru Saman memadahkan lawan ulun. Ujar Guru Saman nang jadi undak ada umpat kata sebab kata itu memakai tunggangan. Nah tunggang itu upah itu duit. Jadi para saunda apabila menggunakan duit nih batunggang jagar kata sama lawan menunggang abah nang di Martapura nang mengirimi duit. Nah daripada Sidin berpikir tadi artinya kada berfaedah karena itu membuang-buang duit saja. Jadi babinian di dapur tele nang berfaedah digawi nang berfaedah kada ini
Bulang bulik, kenapa digawi? Menyusuni piring aja tampak 5 kali bulik. Misalnya aja, kata menyambat di bang, misalnya aja. Jadi, tang tina di dapur, coba catang hari. Bulang bulik, kenapa? Qoriban atau ba'idan. Masih 4 jam lagi lah, pukul 5. Ayo. Wa idza aradta safaran qariban aw ba'idan faqtumhu wa bakir bihi. Apabila engkau menghendaki balayar, parahkah, jauhkah? Faqtumhu, jangan berkesah-kesah. Bahasa sunyian ya. Wa bakir, dan hendaklah tulaknya bersungsung. Bihi, dengan balayaran tadi. Pertama, dalam hendak belayar, jangan banyak nang karuk. Dan waktunya cari nang sungsung. Wa ini tafaqa bil isnain awil khamis bahwa hasan. Lamun nyakawa mencari tulaknya hari Senayan atau hari Kamis, maka itu sangat bagus sekali. Jadi mun kawa Senayan atau Kamis belayar sah. Parak atau pelayarannya jauh kah? Nah, waktunya sungsungi minta mun kawa jangan banyak nang tahu.